Kesän lakko. What? Mäk tuleb siit. Kas sa oled stealth? Jah. Läheb mäli? Ei, ei lähe. Oled valmis. Ma vaatan, panen seenile, sest ümber organikon piilub neist. Tule, tule. Mäli. Tuleb, tuleb nüüd. Üks. Üks on ainult! Tuld! Mine! Peale! Sappa! Ja tepu peale! Feels good! Servast alla! Ui kui hea! Oh, see oli hea praegu! Lollrisk. See oli päris hea. Big bones! Ma olen nii kaugel! See on üks laik, ma olen nimeks. Saad see? Tegin pehmemaks seda tegema. Kus jääb noaga? Tõtma noaga. On noaga. Tal on veerand elusid. Ma aitan ka. Ma olen noaga. Nice. Vastasid mä ajatust. Save yourself! Hide your wives, hide your daughters. Jah, ei tuntsi sammu. Teine mäkka. Jah, ma tead. Siia nad ei tule järgi meil, ma arvan. Suht kindel. Ei? Tuleb. Tuleb ikka. Tuleb ikka. Oh, katus peale! Jah, hilja ma juba läksin alla. I'm sorry. Päästis või? Vist jära ikkata. I'm sorry, raisk. Kukkusin alla, raisk. Ma arvasin, et ta tuleb järgi vaata, ma nägin, et ta tuleb meil endalt kukkus. Kas ma saan siit üles muidu tagasi peale? Aga ikka, jah. Pane pepu pealt nõks veel. Ei, ta vaatab meil me. Ei, jah. Ta põhus pihti. Oled elud. Ja tuleb järgi. Järgi. Mine peale, mine peale, mine peale neile. Jah, check. Get ready. Paar supo 20 sekki. Jah, hästi. Paar supo pole. Okei. Okay. Päästän, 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 päästän. Peale aga. Kes sõitis ära? Saad ära. Come on, saad. I believe. Tegid! Ma ei tea, mis sa tegid, aga see oli päisek! See oli päisek! See oli... See teeb minema või? Jah. Arkpüks. On küll, jah. Mina ütleks see, et kusi. Jah, ei. Ma isegi... Ka-ka-ka-ka-ka-ka! Jõppasin järgi. Mis see oli? See oli kana. Kana hääl. Kipu hääl. Oh, mis siis see? Extreme mana skill? Seda ei öelda, et ma ei oska kana häält teha. Kas ta... Kas ma sain ta põlema ja ta põles ära või? Sa said killi või? Ma sain killi! Haha, hea töö. What? Kinni, ma arvan. See on elle. Nice. Ksaa! Mida võits? Fuck it! See oli päris naljakas. Oh! Aha. Kus see? Ma tahtsin kirjutada mingit ala Sassi Surprise ja ma ei tulda. Vaata kas... Sassi Surprise... Neil või? Neil on Sandi sisse. Ja nad tulevad, neil tulevad, neil tuleb. Jah, minu poolt. Willi on ka siin, jah. Võtab üles, jah. Jah, ma tean, nüüd on putsis nüüd. Püha jumal! Võtab üles. Ei, võtame. Püha jumal! Oh, jah. Põrse või. Did a double tag. Sain kõik. It's done. Põrse või, võiks mööd. Poiss üles võtta, jah. Thank you.
siin... Need a double tag. Fucking amazing. Save me. Headshot. Thanks, mom. Thank... Гена, я с тобой поеду. Спасибо, Чебурашка. Молодец, старик.